Ya, begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai ba siri ke siti agi tu menyadi au ha ha. Kayau burung ke ka ditemu ke ka didinga kitai tu. Em. Nyadi tusun ke siti tu dia dia nyambung emparan nyabur sebayan ke nuju lubang ribut. Dipechah ka aku deh ngambi ke nyamai dititi bala peninga semua enda ga tak berasai panjai ba siti-siti uhh siri iya. Em. Nya alai nyu pemayuh siri udah digaga ba pun tu aku dulu madah ke kitai ngambi ke enti bisi nama-nama utai ke nyadi enda ga kitai lenyau kelalu mayuh ne laban iya bisi dipechah ka aku. Ha beketu meh chara aku ngaga diatu ba siti-siti endur iya. Nya alai ba tiap-tiap ujung baka aku ke nyebut ba kita ba ujung tusun 41 Nyabur sebayan ke nuju lubang ribut, aku deka nyebut ni sambung iya ngambika kita nyamai nitih ke siri danji Panggau Libau tu. Nya alai, ba tusun keterubah tu aku enggai enda nyebut ngagai bala kita. Nya meh kebuah rintai ensera ngelawa lubang ribut menua ke delangit. Laban tu patut disebut kayau bala burung. Laban semua bala sida iya ke ngembuan ajih ngembuan chara pengidup ari burung ke nemu terebai angkat tinggi ke langit sida iya patut bisi atur kediri empu. Aa. Nya alai ari suba dia da ku ngemai ke kitai asal penatai Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang anak Raja Langit. Seduai iya rimau bekengkang mega anak Raja Langit. Tang seduai diturun ke ngagai dunya mensia. Nya siti pekara. Udah nya suba lalu digaga mega ensera ajung Raja Burung. Iya mega ari langit datai ngagai dunya mensia. Nya alai dua iku ke disebut kitai nih aaa tiga iku datai ari menua langit. Pia mega lalu digaga ga iya nya siku agi nyambar menaul lelang iya mega datai ari menua langit. Udah nya datai ga ngagai menantu nyabur sebayan anak Raja Geruna iya nya Simpai Ruma iya mega datai ari langit. Haa. Udah nya lalu mansang agi ke kitai ke baruh agi dia da kitai datai da menua Panggau Libau empu Lang Layung iya datai ari menua langit Panggau Libau. Tu bala sida iya tu menyadi nadai nadai tau enda da bai kitai nengkira lebuh maya kayau burung tu. Udah nya dua iku selambar bulu ujak ketapu keling. Nya alai burung tajai bisi dua iti langgai. Langgai keterubah bujang langgai tajai tuai ke seduai menyadi lalu menyadi iya siku benama Bujang Medang. Aa tu iya mega burung. Nya alai bala sida tu enda tau enda diatur aku. Laban sida enda tau enda nulung orang ke benung tusah diatu da menua tanah terutu Sebun Ambun. Ke betuai ketuai Galung Ukir Kung ke udah ditangkap Raja Labung Tedung. Nya alai Raja Labung Tedung tu iya ngembuan sekabung bebaju besi, ngembuan batu kudi puchau ngemali ari. Nang tebarang ku iya ngatur hari. Nya alai menua sida tuai Galong Ukir Kong iya ke endur rumpang labuh bisi kebuah bisi tuju alai nyabur sebayan ngasuh umpang jubin enggau unchat suba nuju lubang ribut. Ngambika kitai nemu bepun cherita tu. Pulai sida suba ngayau ari tuchung Bukit Sabung ba ensera Seminai Batu Kudi. Dia demparan nyebur sebayan nunjuk ke sida tiga. Kin kita tiga nuju bukit nyin lalu ngelawa lubang ribut. Kebuah baka nya laban emparan nyebur sebayan enda tau enda ngatur pengidup umpang. Kebuah enda tau enda ngatur pengidup umpang beketu. Ku reti iya. Ensumbar rumpang ke bemunyi gerasi ngasu tisi langit. Tu ke batang enda tau enda deputus ke pendiau emparan ngagai umpang. Nya alai Jubin enda ulih ke langit taja iya anak Bujang Medang. Udah nya Unchat enda ulih ke langit taja iya ditulung Kumang duku diberi Kumang. Seduai iya labuh. Ha. Tu utai ke nyadi. Nya alai penatai Umpang delubang ribut dia deli ribut enda ulih ngelabuh ke iya ngagai dunya mensia. Tang iya lekat de menua orang de terutu sebun ambun. Nyadi menua nya benung tak ditachah ke bala Raja Labung Tedung lebuh iya ke labuh. Nasit endar apai ngumbang ke benama Lampun bulih mimpi. Nya alai ba pun tu aku enda tau enda nyebut mimpi apai ngumbang. Beketu ku iya peninga lalu bepun ari tu. Oh dalam mimpi apai ngumbang dia dia betemu enggau orang ke betubuh besai tang mua enda dipeda. Nya alai jaku orang ke betubuh besai nya munyi tu. Apai ngumbang tu mimpi di tang aku bepesan ari mimpi. Nyadi, seminggu tu enda tau enda di ngadu ke langkau kita. Langkau ba temuda lama. Adu ka pai ngumbang. Enti di enda ngadu ke langkau nya, nadai endur kita menyanak nadai endur bala bukai belalai. Menua kita enda lama agi pai ngumbang ka retachah ke munsuh. Kingat ke jaku aku. Lalu siti agi, enti utai nyadi, baik ke jelu, mensia tauka antu minta tulung bisi dalam penusah, enda tau enda dinulung maya tu. Timpuh tujuh hari tu enda tau enda ngaga ulah ke manah. Bai anak enggau bini di adu ke langkau din. Pia deka jaku utai nya dalam mimpi Apai Ngumbang. Tu ke ngasuh iya tedani pagi tu tadi lalu bejaku ngagai bini iya deh, ngagai indai ngumbang. Nyelai amat mimpi ku demalam wai, bisi orang betubuh besai. Tang enda malik ke mua rentap tubuh. Tang ngasuh ngadu ke langkau lama langkau kelia kitai agi bumai nempalai din. Pia deka pai ngumbang madah ke bini iya. Dalam mimpi aku dipadah ke menua kitai ka dikayau munsuh. Apo nyelai amat mimpi dinya wai enda tau enda madah ke orang. Laban apai ngumbang tu huh enda entu tau pejaku. Nya maya te tadi enda tesebut ku utai nya ngagai sida iya serumah. Tang iya bisi madah ngagai Usin laban Usin ke bisi bejalai lemai kia neh. Mai iya nampun bubu. Dia dau sin tadi dipadah ke iya nyelai endar mimpi aku dom. Ku jaku ka enda mindah tang di ngemai aku nampun bubu tu. Nadai ga ku hari deh dom laban aku enda tau enda ngadu ke langkau. Nitih ke dalam mimpi aku ka kaya orang menua kitai tu dalam mimpi aku. Eh. Mimpi aja aya dini nya benemu orang mengayau kitai. Sapa ke munsuh kitai ke ngelama tu? Ika ti ku enda munsuh da dom. Da deh nadai agi endur kitai nempalai bumai ngereja ke semua utai. Sepiak nyin nyau enggau orang menua bukai nya. Nalah kitai nyu ngang ngerampit orang engka nya laya bumai laya ke tanah megi kini. Pia ko jaku apai ngumbang meh tu madah ga Usin. Tang Usin tu tadi ninga apai ngumbang ke madah ke nya mimpi engka nya ke main baka nya aja. Huh. Enda arap. Enda madah ngagai apai iya. Tuai rumah Galong, ukir kung, enda dipadah ke. Nya, tu ga apai ngumbang tu. Penyelai pemedis. Nya alai nurun da sida tiga menyanak tu tadi. Napat ke temuda lama sida iya amat napat ke langkau nya agi bedau tiang nya ke dadu ka. Dadu manah memanah ngingat ke mimpi nya. Nyadi indai ngumbang enda ngasuh ngumbang mayuh jaku enggai ke dinga antu dinga jelu semua laban sida tiga tu nadai miring intu mimpi enda dintu enda dipiring ka. Nyuka agih menya. Hari kedua baka nya dadu ga langkau enggai ke amat laban nya tujuh hari diberi orang timpuh. Dia dari ketiga enda mukai-mukai sida tiga ngasai keribut ke muput balat amat maya nya benung ditengan pejalai. Balat ribut muput kenu ku ensera. Tenda mukai-mukai dia de sida tiga menyanak ke benung ngatur pejalai ti lalu belalai ngenduh de baruh kayu siti sepun. Dinga te nyemunyi ke meletup utai muak ke ari atas laban kayu nya bebandir deh. Tu ke ngasuh sida tiga menyanak nya tekenyit. Ha. Apo dapai pia ku ngumbang pangka ke ngitar kitai tiga tu ti beketu. Nya alai laban ke tekenyit tang nadai ga meda api utai ke berasap. Dia de ngumbang lalu mening muak ke sepiak kayu besai ke endur belalai lalu bisi bandir kayu. Nya meh tepeda ke lelaki siku. Nyerumba utai ke mangka mechah ke diri empu munyi nya. Tekenyit endar. Mensia pai pia deh ku jaku mensia. Nya meh sida ninga umpang tu suba ke megakai umpang nya dipusin ke ribut tepelanting kia. Nya apu tu medayu ke mimpi pia deh ku jaku. Nya alai umpang tu tadi udah tiga hari langkau udah meruan mimit agi dadu ka. Nya alai debai ke langkau. Ka debai pulai ke rumah panjai tang umpang pedis belama lama mati aku tu. Enda ulih aku udah tanggung enda ulih aku nyepi nya. Nya malai sida tiga menyanak tadi ngatur langkau nya manah manah. Haa. Ke ngibun umpang ka amat amat maya nya indai ngumbang tu enggau ngumbang. Seduai enda pulai ke rumah panjai ba hari ketiga, keempat, kelima. Semina apai ngumbang aja pulai ke rumah mengkani babi, mengkani manuk, mengkani uduk. Nya menda mukai-mukai. Pulai da hari ketujuh da apai ngumbang kenu ku ensera. Nya meh pagi ketujuh. Tekenyit endar iya. Ninga sida serumah kenyu manjung. Aaa tu iya. Ke ngasuh iya tu tadi nikal mulai ke diri empu ngagai langkau. Nya kenu ku cherita iya peninga ngambi kita nemu lebuh maya umpang kelabuh. Lalu embuh maya seduai dua menyanak tu tadi lalu madah, Nyu dedinga de rauh sabak orang ke nembiak orang ke indu. Nya asap nyu depeda. Tu ke ngasuh apai ngumbang tu belanda napat ke langkau rumah sida iya baru laban din duku. Nya meh ke bejaku. Madah ke menua sida tachah ke munsuh. Tu seduai ngumbang ka mupuk ari langkau nya lalu tekat nyabur sebayan. Maya nya au ah ngambi kita nemu ari pun cherita iya. Nya alai peninga laban kita udah mending ke ba ujung tusun 41 ensera nyabur sebayan enggau lubah ribut. Iya ke bejaku enggau Raja Naga Tasik dependai menyadi iya. Nya alai leka kangau iya ke semudah ke ngauk ai dependai disebut iya nyadi terutu ujan ngambi ngirum ke pesan. Semua pesan dekanau gekangau depadah ke memagang ngagai bala ke ulih nerebai ke terimpu ngelawa menua langit. Dia da nyabur sebayan nulung leka ke ai nya nyadi teritik ujan nerutu labuh. Nah. Nyentuk ke nya tadi lalu ninggang menua sida da Emperan Panggau. Pia mega ninggang menua Lang Layung. Lang Layong enggau bini iya maya tu agi di menua lama sida iya. Sekira ke baru ka mupuk ngatur diri empu napat ke menua Emperan Panggau. Nya ke ninga pesan nya. Ha. Baka nya ke menyadi. Aa ingat kita dini menua Lang Layong di Lubok Rembai. Dipegai apai iya tu rumah Janan anak niang aki iya Unsa. Nya Melang Layong bejaku ninga berita ke debai teritik ai ujan. Enda tau enda iya mupuk. Nya alai di enda tau enggau aku ai. Tua ngiga menua Emperan Panggau. Au meh pia meh ku jaku endu seligu mua hari maya nya. Nya alai jalai ke patut dia Delang Layong lalu nerebai ke Terimpu ngena tubuh menaul ngemai bini iya menua ngagai menua Panggau Libau. Ari nyin meh iya minta tulung apai enggau indai iya napat ke langit tinggi. Pia mega pesan nya lalu diterima. Rimau bekengkang anak Raja Langit da menua kaki Bukit Bendam laki sayu. Lama endar kitai enda ngenang menua Bukit Bendam nyadi endur Bujang Lang ke nyuka mati da pantap nyebur sebayan ke suba. Huh nasit endar neh. Nya alai nyu ngenang ke nya dia da Rimau bekengkang ninga pesan kangau nyebur sebayan. Iya mega lalu ngasuh indai iya Rani singkap miga ngulur ke tajau bintang endur iya nepan mulai ke terimpu ke langit. Iya mega madah ari langit ngagai aka iya Bujang Lang madah ke terimpu udah datai. Nya alai Bujang Lang demperan Panggau nerima kangau Bujang Langgai Tajai mega bekenya Bujang Medang mega bekenya dua iku diri menyadi. Dia seduai lalu nerebai ke diri empu napat ke menua Kangau Emparan Nyabur Sebayan. Nya alai pesi ai mega teperanchit ngelawa menua langit nyentuk ke diterima Ajung Raja Burung uchu Aki Lang Petara Kayau kitai bansa. Pia mega Kangau Nyabur Sebayan lalu diterima nyambar menawa lelang ke bisi ngembuan duku seribu taun anak Benang Mas enggau Bujang Lang. Pia mega pesan nyebur sebayan lalu diterima menantu iya Ruma ke jadi enggau Selampai Ngian diatu benung nemuai ngagai menua Raja Geruna. Nya alai Simpai Jantau. Iya lalu ngangau ke bala sedadu iya enda tau enda bejaga laban kangau tu kangau jampat enda tau enda. Enti meh jaga menua kitai dulu laban menua Raja Geruna segi di langit mingkai. Nya alai mansang meh Simpai Jantau enggau menyadi iya Simpai Rumang lalu dentudi ke anak seduai iya Ansi Bujang Berani. Pia mega, laban ngasai kena tau enda alu bejaku selampai ngian madah ga anak iya Kumang Mit Entelit Langit. Di dikebu ka aku dulu endu ngagai menyadi di Kumang Mit Entelit Langit datas din. Nganti din diau aku ka enggau sedapai di enda tau enda. Nya alai indu nambah selampai ngian laban ngian tu mega berantu. Iya enda tau enda laban tu kangau ari emparan nyabur sebayan. Nya alai peninga telian ai ujan mega lalu diterima Rumping uchu Bungai Nuing laban bini iya segi ruai uhh anak bunsu ruai. Iya minta tulung ruai bejugu meri iya penemu kena iya nerebai ngelayang. Niki ke langit mingkai. Laban pesan nyebur sebayan enda tau enda ngemai buluh kuning ke dempu ngirumping. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita peningau ngarap kitai ulih betemu ba tusun kedua penatai bala sida iya lalu nama aum sida iya. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga.